Ehi dai, ja ses minuta. Un amore nato per caso. Scusa, mi accompagni a comprare pasta fresca? Eh, ma non la panda tocchi la capotta. Ma è bellissima. Ma l'hai vista? Un viaggio indimenticabile. Ehi, batte il motore custa panda, dai! Eh! Un padre orgoglioso. Cant'una borta si l'apo cambiau su motore a sa panda. Duas bortas! Duas bortas, mi! E como mi la torro a futire su conchecca? Segreti di famiglia. Mamma tua at acatadu po Nazis su trattore. Il capolavoro di Francis Ford Transit. E questo invece è bene! A te! A te rete zitto e fine fila, ma chi è? A te la rapina! Ah! Guarda che la curva che ha! Gino Parafanghi Sfasci. No, sa macchina 'e babbu! Bovore Congestione. Opa, apo tocadu sa macchina. Iscusa, eh, eh, vabbè, l'apo iscontzada, dai, eh, ti la torro a leare, sa picare. Aio, eh, eh, ota, triga, casi, casu. Eh, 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 Coro e Lepore. A febbraio. Oh, lassami chent'euros ca pago su carr'attrezzi, dai. Al cinema.